التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sampai kepada ayat yang ke 60 ke 61 benar? 62. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna la jarama anna lahumun nar wa annahum mufratun. Tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahumul syaitanu a'malahum fahuwa waliyuhumul yawma wa lahum 'adzabun alim. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. Dan mereka menetapkan bagi Allah apa yang mereka sendiri membencinya, dan lidah mereka mengucapkan kedustaan, yaitu bahwa sesungguhnya merekalah yang akan mendapat kebaikan. Tidak diragukan bahwa nerakalah bagi mereka, dan sesungguhnya mereka segera dimasukkan ke dalamnya. Demi Allah, sesungguhnya kami telah mengutus Rasul-Rasul kami kepada umat-umat sebelum kamu, wahai Rasulullah. Tetapi syaitan menjadikan umat-umat itu memandang baik perbuatan mereka yang buruk, maka syaitan menjadi pemimpin mereka di hari itu, dan mereka akan mendapat azab yang sangat pedih. Dan apabila kami tidak menurunkan Al-Quran melainkan agar kamu dapat menjelaskan kepada mereka apa yang mereka perselisihkan itu, dan menjadi petunjuk dan rahmat bagi kaum beriman. Dan Allah menurunkan daripada langit air hujan, dan dengan air itu dihidupkannya bumi sesudah ia mati. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang mendengarkan pelajaran. Pada ayat yang ke-62 ada kaitan dengan ayat yang sebelumnya, di mana menceritakan tentang persepsi yang saya sudah bahaskan pada kelas yang lalu, di mana kaum musyrikin Quraisy atau masyarakat jahiliyah mencerminkan atau mempunyai aliran dan fahaman yang dicipta oleh akal, fikiran, dan persepsi mereka sendiri, yaitu mereka mendakwa kalau ada anak laki-laki maka itu adalah untuk manusia atau untuk mereka, dan kalau anak perempuan adalah untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian mereka tidak menghargai akan bayi yang lahir di tengah-tengah mereka, bila mana yang lahir jantinanya adalah perempuan, dengan dakwahan bahwasanya anak perempuan akan menjadi sebab beban kepada mereka untuk menanggung aib dan menanggung malu, disebabkan oleh kerana
anak-anak perempuan atau jantina perempuan dari segi fisikalnya yang lemah daripada sudut pandang mereka tidak dapat untuk membantu kaum lelaki, tidak dapat untuk berperang, menjaga keamanan, dan keberadaannya justru membebankan kepada lelaki dengan memberikan makan, pakaian, tempat tinggal untuk mereka. Itu satu persepsi yang diyakini oleh masyarakat jahiliyah pada ketika itu. Maka mereka ingin melepaskan daripada beban tersebut, beban menanggung aib, beban untuk mengeluarkan harta kepada tempat yang mereka meyakini tidak mendapat kembalian daripada apa yang mereka infakkan kepada anak-anak perempuan mereka. Maka mereka mendakwa bahwasanya perempuan ini adalah milik Allah dan laki-laki milik kita karena lelaki boleh membantu. Maka tidak sedikit daripada mereka yang menguburkan bayi-bayi perempuan yang baru dilahirkan, sebagaimana dalam ayat sebelumnya diperbahaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu firman-Nya, wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Dan bila mana salah seorang daripada mereka diberi berita gembira akan lahirnya bayi yang jantinanya perempuan, nampak pada muka mereka itu dalam keadaan hitam, dalam keadaan menahan marah. Tidak tahu apa yang akan dilakukan. Adakah membiarkan hidup dengan menanggung aib, yakni bayi itu dibiarkan membesar dengan resiko keluarganya menanggung aib dan beban, atau yadussuhu fit turab, atau akan dikuburkan hidup-hidup. Itu dua pilihan yang bermain dalam pikiran mereka masyarakat jahiliyah pada ketika itu. Sampai datanglah al-Islam yang mengharamkan perbuatan demikian, menjelaskan kalau perbuatan itu adalah satu jenayah besar, yaitu membunuh kepada bayi yang suci dan bersih, dan juga memberitahukan bahwasanya yang menjamin rezeki seseorang itu adalah bukan hasil daripada kerja ataupun daripada hasil perbuatan lelaki untuk mencari rezeki, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala yang memberi rezeki. Terdapat di dalam Al-Quranul Karim dua ayat yang menceritakan tentang persepsi mereka yang salah itu yang diperbetulkan oleh Al-Quranul Karim. Persepsi yang salah diperbetulkan oleh Al-Quranul Karim. Apakah itu? Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Janganlah kamu membunuh anak-anak kamu disebabkan kamu miskin. Kami Allah yang memberi rezeki kamu, dan kami juga yang memberi rezeki anak-anak kamu. Ayat yang kedua, wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu kerana kamu khawatir takut atau khawatir miskin. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu kerana kamu khawatir miskin. Tadi ayatnya yang pertama, jangan kamu bunuh anak-anak kamu sebab miskin. Yang kedua, jangan kamu bunuh anak-anak kamu karena khawatir miskin. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami bagi rezeki mereka, anak-anak kamu, dan juga kamu sekali. Apa beza jangan bunuh anak karena miskin, jangan bunuh anak karena takut miskin? Perbezaannya adalah
Kalau seseorang itu pada ayat yang pertama, jangan kamu bunuh anak kamu karena miskin, keadaan orang itu memang saat itu miskin. Keadaan seseorang itu miskin, ada anak, ataupun berusaha untuk mendapatkan zuriat. Pada masa yang sama dirinya yang sedar dalam keadaan miskin, yang khawatir tidak dapat mencukupi anak-anak yang akan dilahirkan. Oleh kerana keadaan untuk memenuhi keperluan nafkah diri sendiri saja tidak mampu, apatah lagi nak memberikan nafkah kepada generasi atau keturunan yang akan dilahirkan di masa akan datang. Maka mereka, orang yang dalam keadaan miskin seumpama ini, mereka membunuh anak-anak karena miskin. Mereka membunuh karena khawatir tidak dapat bagi makan kepada mereka, khawatir kelaparan, khawatir tak dapat dipenuhi keperluannya. Sebelum perkara itu berlaku, yang ada sekarang anak-anaknya dibunuh oleh mereka. Adapun ayat yang kedua, wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu karena khawatir kamu miskin. Khawatir miskin, saat ini tidak miskin, tapi di masa akan datang dia takut nanti kalau aku banyak anak nak masuk university, sekarang pun nak bagi dia punya bayaran itu pun dah berapa sekarang, belum lagi anak kedua nak masuk ke college sini, ini pun bayaran juga, baik kita tak punya anak saja. Khawatir miskin, khawatir tidak mampu bagi nafkah kepada mereka. Jangan kamu bunuh anak kamu karena khawatir di masa akan datang kamu miskin. Larangannya di sini adalah membunuh, tapi sebabnya adalah dua kondisi yang berbeza. Kondisi keadaan semasa dan kondisi keadaan di masa akan datang. Allah Subhanahu wa ta'ala ingin menarik perhatian umat yang beriman kepada Allah, bahwasanya yang memberi rezeki kepada kamu dan keturunan kamu itu bukan kamu punya usaha, bukan kamu punya duit, bukan kamu punya responsibility untuk kamu bertanggung jawab akan segala permasalahan yang kamu tanggung daripada keturunan kamu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjamin kepada mereka, termasuk kamu sendiri. Nahnu, Allah, narzuqukum wa iyyahum. Kami yang bagi rezeki kepada kamu, wahai ibu bapa, yang kamu dalam keadaan miskin, yang kamu khawatir tak mampu bagi nafkah kepada anak keturunan kamu, yang bagi rezeki kamu Allah, yang bagi rezeki anak keturunan kamu yang akan dilahirkan juga Allah. Kamu risau pasal apa? Itu jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang nak bunuh anak karena dirinya miskin, takut tak boleh bagi nafkah. Lebih lagi Allah Subhanahu wa ta'ala bagi jaminan, jangan kamu bunuh anak kamu karena khawatir di masa akan datang kamu miskin. Kami yang bagi rezeki mereka, yakni anak keturunan kamu yang akan dilahirkan nanti, kami yang bagi rezeki. Kamu pun kami bagi rezeki juga. Dua jaminan dari Allah Subhanahu wa ta'ala dalam dua ayat, dalam dua kondisi yang berbeza. Jaminan langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang-orang beriman akan rezeki mereka dan rezeki keturunan mereka. Saya tidak maksudkan rezeki di sini package terus datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala langit ke rumah masing-masing keluarga. Sebab yang mesti diambil, keyakinan seseorang itu akan janji Allah itu yang ingin disentuh, diusik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya orang tidak meyakini bahwasanya beban, merasa terbebani dengan menanggung anak. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan bagi rezeki kepada mereka. Rezekinya berapa? Rezekinya tak sampai ke college, rezekinya sampai ke college, rezekinya sampai sekolah menengah, tetap Allah bagi rezeki. Sampai batasan mana mereka yang ditempatkan oleh Allah, itulah rezeki yang Allah tentukan. Tak mesti sama
nak atur Allah pula bagi rezeki seperti mana dibagi oleh orang lain. Ini Allah Subhanahu wa taala di dalam mengagihkan sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Saya tidak ingin bicarakan nominal rezeki itu, kadarnya, tak. Tapi yang disentuh oleh Allah keyakinan seseorang itu bila mana dirinya merasa tidak dapat memberi nafkah ataupun rezeki kepada anaknya, karena seakan-akan dirinya terbebani segala selok-belok tanggung jawab kepada zuriatnya, adalah satu keyakinan yang salah, karena boleh mengakibatkan orang itu mencegah untuk mendapatkan zuriat disebabkan oleh kerana khawatir tidak dapat memberi nafkah dan rezeki kepada anak-anaknya. Maka Allah bagi dua ayat. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kami bagi rezeki mereka, anak-anak, dan kamu sekali orang tua. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kami bagi rezeki kamu orang tua dan juga anak-anak. Yakni dua dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadarnya berapa hanya Allah yang tahu. Tapi tetap jaminan rezeki adalah sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini cara Allah memperbetul persepsi yang dicipta oleh masyarakat jahiliyah pada waktu itu dengan mengatakan adanya anak perempuan beban kepada kami, tidak dapat memberikan nafkah kepada mereka. Kalaupun diberi nafkah juga kami habis duit kasih makan kepada mereka. Mereka tak dapat memberikan pulangan kepada kami, tak boleh tolong kami, tak boleh. Baik kita bunuh awal-awal. Maka diperbetulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat-ayat tersebut. Kalau kita melihat daripada Allah memperbetul persepsi itu, Allah tidak hanya melarang jangan kamu bunuh anak-anak kamu. Kalau larangan itu saja sudah dilarang oleh Allah, boleh memadai akan kejinya perbuatan membunuh anak-anak. Tapi Allah memberikan sebab kenapa tak boleh bunuh anak. Allah terus pergi ke puncanya. Apa sebab mereka membunuh kepada anak? Mereka takut miskin, mereka takut terbebani. Allah bagi tahu, kami yang tanggung, kamu jangan risau. Dan cara Al-Quran memperbetulkan satu akidah yang salah adalah terus pergi ke akarnya. Itu cara Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan permasalahan yang sudah mengakar. Demikian seseorang itu bila mana menghadapi perangai yang buruk daripada siapa saja, hendaklah tidak melihat kepada gambaran perangai buruknya, tapi tengok apa sebab orang itu punya perangai tak baik. Katalah kalau kita punya jiran punya perangai tak baik, kita tak boleh hanya mengatakan, kita duduk berjiran ni tak boleh buat macam tu. Kita kena tengok apa pasal dia buat macam tu. Kot kita tak pergi ziarah ke rumahnya, mungkin kita tak ada bagi hadiah ke tempat dia, mungkin kita tak jemput dengan dia, mungkin kita kurang tegur sapa dengan dia. Cari puncanya dulu, baru lepas tu yang lain boleh terubati dengan mudah. Tapi kalau kita tegur kepada mereka tanpa kita ubat kepada akarnya itu, kita tidak dapat mengobati kepada penyakit perangai tersebut. Al-Quran dua-dua, perangainya, perbuatan membunuhnya dilarang, dan juga Al-Quran mengobati sebab kenapa mereka membunuh, yaitu takut miskin. Kedua-duanya diberitahukan oleh Allah. Pembunuhan adalah perbuatan jenayah, kamu takut miskin jangan risau, aku Allah yang jamin kepada kamu. Dan dalam hal ini pentingnya seseorang berkeyakinan kalau rezeki itu datangnya daripada Allah, walaupun bentuknya adalah berbeza-beza. Kalau semua orang kaya, siapa nak bekerja, nak kerja bangunan? Kalau semua orang miskin, siapa nak bagi gaji? Mesti ada perbezaan. Tak mesti sama semua dalam satu keadaan rezeki yang mesti semuanya satu level. Berbeza-beza karena semua yang kaya perlu kepada orang miskin, yang miskin perlu kepada orang kaya. Faham tu? Hakalah. Baik, maka dalam ini ayat yang bercerita berkenaan dengan masalah satu fenomena yang terjadi di zaman jahiliyah, pembunuhan kepada anak-anak perempuan. Lalu dalam ayat yang ke-62 Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan mereka kaum jahiliyah menjadikan untuk Allah jantina yang mereka tak suka.
Apa itu? Perempuan. Yani kalau lahir anak perempuan, ini untuk Allah Subhanahu wa taala. Cuma mana mereka buat? Dibunuh ataupun dikuburkan dan lain sebagainya. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba. Dan lisan-lisan mereka atau lidah-lidah mereka mensifatkan perkara-perkara yang dusta. Jadi apakah perkara-perkara yang dusta? Ada dua perkara. Yang pertama adalah dakwahan mereka, lelaki untuk mereka, perempuan untuk Allah. Itu satu pendustaan. Karena yang menentukan jantina adalah Allah, dan kedua-duanya adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak kira jantina apa, adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua adalah milik Allah dan kepada Allah kami kembali. Ini satu pendustaan yang pertama. Pendustaan yang kedua adalah anna lahumul husna. Apa yang mereka buat itu berdasarkan persepsi yang salah, pembunuhan kepada bayi perempuan, dakwahan laki-laki adalah hak milik mereka, mendakwa Allah mempunyai anak perempuan daripada para malaikat, menisbahkan perkara-perkara yang buruk kepada Allah. Pada masa yang sama mereka itu satu pendustaan. Dan yang kedua, mereka masih mendakwa kalau dengan apa yang mereka yakini kepada perkara-perkara yang dusta, mereka masyarakat jahiliyah akan mendapatkan al-husna, anna lahum al-husna. Bagi mereka orang-orang jahiliyah syurga. Bagi mereka akan mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak dapat dibuktikan oleh mereka sendiri. Macam mana mereka boleh mengatakan akan mendapatkan syurga dengan sikap yang mereka derhaka kepada Allah? Tidak lain dan tidak bukan, perkara itu adalah satu dusta yang mereka cipta untuk diri mereka sendiri. Mereka akan mendapatkan syurga dengan menjadikan anak perempuan itu hak milik Allah, menjadikan malaikat anak perempuan Allah, dan membunuh kepada anak-anak perempuan. Perbuatan itu semua adalah akan menjadikan sebab kepada mereka akan mendapatkan syurga dari Allah Subhanahu wa taala. Itu pendustaan yang kedua. Allah menjawab, la jarama anna lahumun nar. Mana boleh mereka mendapatkan syurga? Mereka akan mendapatkan neraka karena perbuatan mereka. Wa annahum mufratun. Dan mereka itu adalah melampaui batas. Dan dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengancam kepada orang-orang yang mempunyai keyakinan seperti itu dan mendakwa diri mereka adalah baik dengan perbuatan yang jahat. Subhanallah, terkadang sebahagian orang itu dia mendakwa baik sangat dalam perbuatan jahatnya. Apakah yang menyebabkan mereka mendakwa diri mereka baik dalam perbuatan jahat? Tujuannya tidak lain adalah untuk memperbetulkan sikap. Untuk dirinya tidak salah, dicipta satu sebab kenapa dirinya tak salah. Ini adalah merupakan tazyin asyaitan, hiasan daripada syaitan, seperti mana syaitan pernah menghias satu perbuatan keazaman untuk berbuat tidak baik akan dianggap satu perbuatan yang baik. Dalam kisah apa? Dalam kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf saat dicemburui oleh adik-beradiknya, adik-beradik Nabi Yusuf yang sulung itu, dan abang-abangnya mengatakan, kita bunuh Yusuf. Lepas kita bunuh Yusuf, kita bertaubat kepada Allah, lalu kemudian kita menjadi orang yang baik. yakni nak menjadi orang yang baik dengan merancang berbuat tak baik. Kita curi dulu, kita rompak dulu, kita kacau dulu, kita bantai dulu, kita yalla apa saja. Lepas tu kita infakkan duit itu bagi tempat-tempat anak yatim. Tazinu syaitan. Kita buat benda benda tak baik, tak apa.
kita buat ini, tapi jangan lupa sembahyang malam. Sembahyang malam tu nak hapus kita punya dosa. Tazyinu syaitan. Berapa ramai orang yang tergelincir dengan pahaman seperti itu, ingin dapat apa yang dimahukan oleh hawa nafsu dengan cara yang mungkar, dengan cara yang batil, tapi dia tak nak batil itu, kemungkaran itu dia buat. Dia nak pada masa sama, dia tak nak. Dia nak dapat, tapi tak nak dosa. Nak buat benda mungkar, tak nak dosa. Kalau dalam kisah Nabi Yusuf, mereka mengatakan bunuh dulu, lepas tu kita bertaubat kepada Allah. Lepas bertaubat, kita menjadi orang yang baik. Apa yang menyebabkan fikiran dia nak bertaubat atas perbuatan yang mungkar yang belum dibuat? Kalau nak bertaubat setelah buat benda yang mungkar wajar karena menyesal. Tapi nak bertaubat atas perbuatan mungkar yang belum dibuat, ini satu perancangan nonsen. Apa yang menyebabkan dia nak bertaubat sementara perbuatannya belum dibuat? Kalau dia tak buat, tak payah dia nak bertaubat akan perbuatan itu. Tazyinu syaitan. Karena dia nak memuaskan nafsu tu, geram dengan Yusuf alaihissalam, geram dengan sikap orang tuanya yang dianggap pilih kasih, maka untuk memenuhi kegeraman, kemarahan, hawa nafsu yang ada pada adik-beradiknya, nak membuat satu jenayah yang tahu jenayah itu adalah mungkar. Itu sebab dia mengatakan kita bunuh, lepas tu kita taubat. Sebab dia tahu perbuatan bunuh itu dosa. Dan dalam hal ini syaitan suka menghiasi perbuatan mungkar untuk nampak ma'ruf, suka menghiasi perbuatan jahat nampak baik. Kurang-kurang syaitan akan menghiasi buat benda mungkar, pada masa yang sama buat benda baik, supaya benda baik itu menghapuskan benda yang mungkar. Faham dong? Padahal dalam ayat ini diberitahukan anna lahum an-nar wa annahum mufratun tallahi. Demi Allah, kata Allah Subhanahu wa taala, laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum asyaitanu a'malahum. Ayat yang ke-63. Demi Allah, sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami, yakni sebelum Rasulullah, kepada umat-umat sebelum kamu wahai Rasulullah, tapi syaitan menjadikan umat-umat itu memandang baik perbuatan mereka. Memandang baik perbuatan mereka, yakni perbuatan apa yang dipandang baik? Perbuatan jahat. Kufurnya mereka dipandang baik, ingkarnya mereka dipandang baik, derhakanya mereka dipandang baik. Subhanallah. Satu cara penilaian neraca yang songsang, benda kotor, benda buruk boleh jadi baik. Dan dalam hal ini syaitan hanya menghiasi, mengilhamkan perkara hiasan-hiasan sahaja. Apakah yang menyebabkan orang itu mudah berbuat benda mungkar, ma'ruf, berbuat benda maksiat, bila mana dianggap perbuatan maksiat itu nikmat, bila mana perbuatan maksiat itu dianggap indah, baru dia akan buat. Perbuatan untuk mendapatkan harta dengan cara yang haram dinilai indahnya harta itu kalau banyak dapat, tanpa dia mempedulikan cara nak dapat. Perbuatan yang membawa kenikmatan hawa nafsu, pada saat dia dapat, dianggap itu adalah perkara yang nikmat, tanpa dia menilai cara nak mendapatkannya itu adalah perkara yang baik atau yang buruk. Yang penting dia nakkan mendapatkan perkara yang nikmat daripada segi zahirnya, tanpa mempedulikan sebabnya. Perkara yang kedua adalah ingin mencari kepuasan hawa nafsu. Ingin mencari kepuasan hawa nafsu, maka akan diperindah segala cara, yang penting dirinya puas hati.
Fazayyana lahum syaitanu a'malahum. Syaitan akan menghiasi perbuatan buruk mereka. Sebagaimana saya katakan tadi adalah perumpamaannya adalah orang yang dia ingin berbuat benda yang mungkar, tapi pada masa yang sama dia tak nak dapat dosa daripada perbuatan mungkar itu. Apa dia buat? Seperti orang mencuri, tapi hasil curiannya diberikan kepada fakir miskin. Tujuan saya baik, nak tolong orang miskin, tapi tidak mempedulikan cara nak tolong orang itu adalah cara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau saya nak penuhi keluarga saya untuk hantar anak pergi sekolah, belajar dan lain sebagainya, memerlukan kepada satu biaya yang besar. Tak apa, kita terima rasuah saja, yang penting anak aku belajar untuk menjadi ustaz, untuk menjadi belajar tafsir ke, belajar hafiz ke, belajar apa saja ke, tapi tujuannya tidak, cara mendapatkannya tidak benar. Berapa banyak orang itu ditipu oleh diri sendiri untuk mendapatkan perkara yang baik dengan cara yang tidak baik. Kita ada dua masalah yang perlu dibezakan. Yang pertama adalah al-ghayah tubarrir al-wasilah. Tujuan menghalalkan segala cara. Ini perkara yang nonsens. Tidak ada dalam pegangan agama kita tujuan itu menghalalkan segala cara. Tujuan yang baik menghalalkan segala cara termasuk cara yang tak baik. Perkara yang kedua yang perlu diketahui dan menjadi pegangan dalam syarak, lil wasail hukmul magasid. Sebab, platform, sarana itu adalah hukumnya mesti sesuai dengan tujuan. Tujuannya baik, mesti sebabnya baik. Tapi tidak ada satu istilah tujuan yang baik, kalaupun caranya tak baik, tak mengapa. Tidak, karena cara ini ada hukum di dalam syarak untuk menilai hukum itu boleh atau tidak, bergantung kepada hukum yang ada di hadapan. Kalau yang ada di hadapan baik, mesti jalannya pun juga baik. Tapi tidak ada satu istilah yang boleh dipakai untuk mendapatkan kebaikan. Kita boleh gunakan segala cara termasuk yang haram. Al-ghayah tuqarrir al-wasilah. Tujuan itu mesti menggariskan platform jalannya, tapi bukan menghalalkan segala cara. Apakah yang menyebabkan Nabi Adam alaihissalam keluar daripada syurga? Zayyana lahum syaitan. Syaitan yang menghiasi perbuatan yang salah itu supaya nampak indah. Apa itu? Kita semua tahu kisah Nabi Adam alaihissalam ketika dihadapkan dengan pokok yang dilarang oleh Allah untuk memakannya. Syaitan atau iblis datang beritahu, ya Adam, wahai Adam, tahukah kamu, maukah kamu kutunjukkan ala syajaratul khuldi, kepada buah khuldi. Itu pun satu tipu muslihat yang pertama dibuat oleh syaitan. Apa dia kata? Syajaratul khuldi, pokok kekal, pokok mengabadikan kamu kalau makan. Kan waktu Adam dicipta oleh Allah, dihembuskan ruh, Allah bagi tahu, jangan kamu dekat kepada pokok ini. Jangan kamu dekat kepada pokok ini. Allah sudah larang daripada awal, jangan dekat, bukan jangan makan lagi. Wala taqrabu hadhihi syajarah. Jangan kamu dekati. Apatah lagi makan. Adam sudah mendapat arahan dari Allah untuk tidak mendekati. Iblis datang. Kata iblis, maukah kamu kutunjukkan syajaratul khuldi, pokok keabadian?
Allah kata jangan kamu dekat pokok ini, tentunya pokok ini tak beres. Ada something wrong pada pokok ini. Makanya disuruh jangan dekat. Iblis kata, syajaratul khuldi, mahukah kamu kutunjukkan pokok keabadian? Pada pokok yang Allah suruh Adam tak boleh dekat. Pokok abadi. Tazyin, tipu muslihat. Dan kiaskan ini kepada kita punya amalan. Kalau kita nampak benda tak baik kita nak buat, apa yang bermain dalam fikiran kita? Dosa kecil saja. Nanti kita istighfar, Allah ampunkan kita punya dosa. Sikit je kita ambil. 1 juta sebab alasan untuk memperbetul kita punya sikap yang tak baik. Tidak akan dibuat itu perbuatan tak baik kecuali kita dipaksa atau dihiaskan perbuatan itu untuk kita boleh buat walaupun kita tahu benda itu salah. Zayyana lahum syaitan. Syaitan akan mengganggu. Wahai Adam, mahukah kamu kutunjukkan kepada pokok khuldi? Tipu muslihat yang pertama. Bagi tahu syajaratul khuldi, hiasan palsu. Kemudian Allah larang kamu makan ini disebabkan karena pokok ini akan, kalau kamu makan kamu akan kekal di dalamnya. Satu, menamakan pokok itu dengan nama palsu. Yang kedua, diberitahukan khasiat buah pada pokok itu, khasiatnya pun palsu. Kamu akan kekal di sana di dalam surga kalau kamu makan pokok itu. Sudahlah, pokoknya dikasih nama pokok palsu. Macam tadi itulah orang jahiliyah nak bunuh anak, ini milik Allah Subhanahu wa taala, bukan kita bunuh, kita bagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Tipu muslihat yang ketiga, inni lakuma lam wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Bersumpah, wallahi. Tipu muslihat yang ketiga, bersumpah kalau apa yang dicakapkan itu benar. Yang keempat, inni lakuma laminan nasihin, saya ini bagi kamu berdua penasehat. Tahu penasehatnya syaitan? Apa agaknya nasihat syaitan kepada orang yang menerima nasihatnya? Tak ada syaitan punya niat baik. Mustahil syaitan punya niat baik. Allah aman dunia ini. Tak ada bergaduh satu dengan yang lain. Tak ada bergaduh rumah tangga. Semuanya happy. Kalau satu hari ada seorang yang dia keluar daripada rumahnya untuk pergi ke masjid subuh. Masa nak keluar hujan lebat. Allah, macam mana? Kata orang itu, tak apalah, kita tak pergi ke masjid pun dalam keadaan hujan, walaupun salat sendirian kat rumah, tak apa, pasal ada uzur hujan. Dirinya cakap macam tu. Maka kata dalam hatinya, tak bolehlah, aku dah istiqamah salat kat surau tu, mesti aku keluar juga. Ambil payung atau ambil sesuatu yang dapat tutup dia punya kepala untuk boleh dia pergi ke masjid. Keluar daripada rumahnya, turun tangga, tergelincir, jatuh bawah, basah bajunya. Patah balik ke rumah, dia kata, kenapalah aku keluar? Kan lagi baik tadi dah tak nak keluar, tak basah, tak jatuh pun juga. Ini pun dah basah, pun baju pun terhad. Okeylah, kita solat di rumah, nak ganti baju, nak solat di rumah. Tapi dalam hati nuraninya macam tak sedap kalau tak solat di masjid ataupun di surau. Nak keluar juga, ganti baju yang lain. Dia pergi juga ke masjid, keluar. Di tempat yang awalnya dia jatuh, dia berhati-hati di situ supaya tak jatuh kali yang kedua. Dia jalan, perjalanannya menuju ke surau ke masjid, terpijak sesuatu yang agak licin, jatuh kali yang kedua. Bajunya basah. Balik ke rumah, ambil baju yang khas dipakai untuk hari raya. Dipakai itu, ni last kali dah, dua baju dah basah. Kali yang ketiga, di tempat yang kedua dia tergelincir, sudah berhati-hati. Secara tak sengaja sudah menghampiri kepada masjid itu, tergelincir kali yang ketiga,
Tapi kali yang ketiga ketika nak jatuh ada orang tangkap macam ni. Selamat tak jatuh. Dibimbing sampai pergi ke masjid. Sampai ke masjid, orang itu pun pergi, tak masuk pergi ke masjid. Maka dikejar oleh orang ini. Ta'al. Kemari. Siapa kamu yang Allah hantarkan kamu untuk tolong kepada aku? Orang itu beritahu, kamu tak payah risau pasal aku. Kamu masuk saja masjid sana salat. Kata orang itu, tak, kamu kena beritahu. Demi Allah engkau kena beritahu. Last kali dipaksa dah menggunakan nama Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu berkata, saya adalah syaitan. Oh, macam mana syaitan boleh tolong? Kata syaitan berkata, kali pertama kamu tergelincir di tangga rumah kamu dan kamu patah balik pakai baju nak pergi ke masjid, keazaman kamu nak berbuat baik itu menyebabkan Allah ampunkan dosa kamu semua. Kali yang kedua kamu jatuh, kamu patah balik, ganti baju, nak pergi ke masjid lagi, ahli keluarga kamu semua diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kamu punya perbuatan. Kali yang ketiga aku tolong engkau, kalau tidak satu kampung diampunkan dosanya oleh Allah. Aku susah payah kasih sesat kepada mereka, engkau dengan hanya jatuh berkali-kali Allah ampunkan dosa. Tak ada syaitan nak berbuat baik, nak diselamatkan supaya nak selamatkan satu orang yang dosa orang kampung tetap dia dosa. Tak ada syaitan berbuat baik, tak ada. Yang ada nak menghalang orang dari berbuat yang terbaik untuk buat baik, ada. Nak menghalang orang daripada berbuat baik, berbuat makruh, ada. Menghalang orang daripada berbuat makruh untuk berbuat yang haram, ada. Berbuat yang meninggalkan yang haram untuk berbuat yang lebih haram, itu adalah peringkat usaha syaitan. Faham tu? Sehingga dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang kata-kata syaitan. Wa qala syaitanu lil insani kfur. Syaitan berkata kepada manusia, kufur kamu kepada Allah. Buat apa kamu sembah Allah Subhanahu wa taala? Lalu wa qala syaitanu lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kalau manusia itu yang disuruh kufur oleh syaitan, dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, syaitan kata inni bari'un minka. Saya tak tanggung jawab tahu, kamu tanggung sendiri kamu punya perbuatan yang suruh dia untuk kufur. Setelah orang itu buat kufur, syaitan lepas tangan, ini bari'un minka. Saya lepas tangan, saya tak nak tanggung jawab perbuatan kamu. Saya hanya suruh kamu saja. Ini akhafullah, saya takut kepada Allah. Kepala otak dia, takut kepada Allah, suruh orang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syaitan sendiri tipu dirinya sendiri. Macam mana boleh digambarkan takut kepada Allah dengan dia melawan, mencabar, menyesatkan orang lain untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala? Kalau bukan satu pemikiran yang songsang seperti syaitan, dan orang-orang yang ikut cara pikirnya syaitan akan menjadi songsang juga, sama macam dia. Ini tipu muslihat syaitan. Di hari akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang hujjah yang terjadi antara syaitan dan pengikut syaitan. Ini benda akan terjadi nanti. Tapi kalau kita menyaksikan nanti, tak ada lagi guna kita nak menyesal pada waktu itu. Tapi saat ini kalau kita nak menyesal, saat ini kalau kita mahu menginsafi supaya tak menyesal pada ketika itu tentang sikap syaitan dan orang-orang yang dipengaruhi oleh syaitan. Dan nanti bila mana tiba satu hari kiamat, kata Allah Subhanahu wa taala, syaitan akan berkata kepada orang-orang yang ikut kepada syaitan. Apa katanya? Innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fala talumuni wa lumu anfusakum ma antum bimusrikhiyya ma antum bimusrikhiyya wala ana bimusrikhikum.
ma ana bimusrikhikum wala antum bimusrikhiyya. Bila mana hari kiamat nanti datang, syaitan akan berkata, Allah janji untuk kamu dengan janji yang benar. Yang taat dapat surga, yang tak dapat pahala, diganjar apa semua. Itu janji Allah yang ada dalam Quran, semuanya benar. Lalu syaitan kata, wa wa'adtukum, saya pun bagi janji juga, tapi saya ingkar janji. Itu kata-kata akan didengar nanti. Tapi kalau sudah nanti tak ada guna nak menyesal. Allah, syaitan punya perangai, tak ada guna. Tapi saat ini Allah ceritakan di dalam Al-Quranul Karim supaya kita tidak termasuk orang yang terpedaya dengan syaitan. Allah janji, janjinya benar. Aku janji, aku ingkar janji kepada kamu. Ma ana bimusrikhikum. Saya, yakni syaitan, tak akan minta tolong kepada kamu. Kamu tak akan mampu tolong saya nanti di akhirat. Wala ana bimusrikhikum. Saya pun tak akan, kamu pun tak boleh nak minta tolong kepada saya. Saya tak boleh minta tolong kepada kamu, kamu pun tak boleh minta tolong kepada saya. Itu penghujung kata-kata syaitan. Bagi siapa? Bagi orang yang ikut kepada rayuan, tipuan syaitan. Maka dalam hal ini perkuat benteng untuk tidak mudah ditipu oleh syaitan di dalam sini. Kata syaitan mengatakan, saya tidak paksa kamu, tapi saya was-was kepada kamu cakap di dalam sini. Kacau fulan tu. Nah, biar tahu rasa dia, biar padan muka dia. Tipu daya seperti ini akan menjadikan seseorang yang terpedaya dengan syaitan akan mengambil langkah yang memudaratkan kepada dirinya sendiri.